Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yơ̆ insya Allah, malam ni, tơ̆ akan hi thâo mơ̆ng gơ̆ng amal ibadat hơkĭ kŏng tơ̆ hi djăo ngă trŏ đĭ tơ blan Ramadan kơnă kơnă ni. Či anŭn tơ̆ ƀuh lĕ, Ramadan gai akan hi mă tal dua gai atâo klâo gai kơnŏ. Anai yơh, insya Allah. Či anŭn rơkâo tơ amăng Allah Subhanahu wa Ta'ala, brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo kơ tơlơi pih kâo, hâo ih tơm blan Ramadan tơ̆ đĭ thăn ni, đăm ƀai hmư̆ phal pơyâo, jăn hmư̆ phala jơnih jơnih, tơ̆ đĭ blan kŏng mulia ni. Či anŭn tơ̆ ƀuh lĕ blan Ramadan či sa blan kŏng mulia, samrăp mơ̆ng kŏng păn agama Islam. Tơl blan Ramadan ni kơ či sa blan kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt ñu nĕ pơtrŭn Al-Quran Al-Karim, tơ̆ đĭ blan kŏng mulia ni. Či anŭn tơ̆ ƀuh lĕ blan Ramadan rơyă pel 29 gai atâo 30 gai, kŏng tơ̆ hâo tơm kơnă ni. Či anŭn brơi tơ̆, brơi yơh tơ̆ tơ̆ pih kâo atâo suaih suaih, tuah ngă amal ibadat jơnih jơnih đăm ƀai hâo phala mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Či anŭn tơ̆ ƀuh lĕ amal ibadat kŏng tơ̆ tơ̆ pih kâo djăo ngă tơ̆ đĭ blan Ramadan ni yơh tơ̆ lu. Či anŭn malam ni tơ̆ akan ni thâo lĕ amal ibadat kĕ kŏng sŏmkhăn, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi phala lu anŭn. Yơ̆ anŭn blan Ramadan ni, tơ̆ ƀuh lĕ hâo rơyă pel 29 gai atâo 30 gai mơ̆n. Yơ̆ anŭn ta tơ̆ tơ̆ pih kâo djăo ngă yơh pơ đăm ƀai tơ̆ pơmôl. Ñu lĕ pơmôl phal pơyâo, hmư̆ mơ̆ng blan Ramadan ni ñu hâo, pơ ñu hâo lu, tui hŏng samăt phĭp kŏng tơ̆ ngă hâo. Yơ̆ anŭn yua kơ pse, pse hă se, mă lĕ pse kŏng gơ̆ pơh, pse kŏng, ƀi lĕ pse kŏng gơ̆ discount brơi tơ̆ anŭn nĕ. Pô pse ni mơ̆ng kơnai anŭn hâo nĕ lĕ gơ̆ pơh brơi tơ̆ anŭn tơ̆ rơyă pel 30 gai mơ̆n. Či anŭn rơyă pel 30 gai ni yơh lĕ tơ̆ yơh pô hâo nĕ lĕ tơ̆ plai kĕ tơ̆ ngă kĕ tơ̆ pih hâo lu. Lu kơ brơi tơ̆ anŭn lu tơ̆ đĭ pel rơyă pel 30 gai anŭn. Či anŭn tơ̆ ƀuh lĕ tơ̆ pih kâo yơh lĕ pse mơ̆ng kơnai gơ̆ pơh rơyă pel 30 gai anŭn. Tơ̆ djăo khŏm pơmôl. Pơmôl ngă pơ brơi ñu hâo, brơi ñu hâo tơkăp anŭn ñu lu mơ̆ kơ tơ̆. Či anŭn yua blan Ramadan ni yua kơ pse kŏng gơ̆ pơh rơyă pel 30 gai anŭn yơh. Či anŭn pse ni ta gơ̆ lĕ kŏng ñu pơmôl hâo lu či găng pih. Či anŭn ih ƀuh lĕ amal ibadat kŏng sŏmkhăn kŏng tơ̆ djăo ngă rơ̆ đĭ blan Ramadan ni amal ibadat ơ̆. Kơ yua ơ̆ ni či sa rukun mơ̆ng rukun Islam, tŏng lơmơ̆, mơ̆ng čiă lĕ, gơ̆ anŭn či găng kŏng Islam. Či anŭn ơ̆ ni či sa amal ibadat kŏng prŏng, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt brơi phala nao tơ̆ ngŏ gơ̆ lĕ kŏng ñu ơ̆ anŭn anŭn yơh phala lu. Yơ̆ anŭn yua kơ hadis Nabi tơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo firman lĕ, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Rawahu Bukhari. Maksud hadis ni, yơh lĕ, gơ̆ lĕ ñu ơ̆ tơ̆ đĭ blan Ramadan hŏng ñu iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hŏng ñu khăn hâo phala mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Gơ̆ akan hi hơpuh tơsai ñu, kĕ kŏng ñu ngă tơlâo tơlâo mai. Pơ ni amal ibadat čơƀong kŏng tơ̆ djăo ngă tơ̆ đĭ blan Ramadan. Či anŭn ih ƀuh lĕ amal ibadat ti dua kŏng sŏmkhăn, kŏng tơ̆ tơ̆ pih kâo djăo hmư̆ tơkâo. Anŭn yơh smiăng. Či anŭn tơ̆ ƀuh lĕ smiăng či sa rukun Islam gai. Smiăng fardu tŏng lơmơ̆ kŏng hơgei mlam ƀu tŏ kŏng tơ̆ tơ̆ ngă gai ni nă. Či anŭn yơh lĕ smiăng, hâo lĕ smiăng tơ̆ tơ̆ ngă thâm đa yơh ni yơh. Tơ̆ đĭ blan Ramadan kŏ tơ̆ ngă, đĭ blan ơ̆ kŏ tơ̆ ngă. Đăm ƀai tơ̆ ƀơ̆ng pĭng kơ tăp pơkă či găng kŏng păn agama Islam. Snăn smiăng kai kai nĕ kĕ kŏng tơ yă ngă tŏ ti blai Ramadan ni. Anăn yơh smiăng rawatib. Nĕ. Kyua smiăng ni jih ha sa krưh ni ugama Islam. Yua kơ hadis Nabi ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ rô firman lĕ, ra'sul amril Islam wa amuduhu as-salah. Snăn maksud ñu lĕ, hŏng lĕ kĕ ka kŏng pŏng, kŏng čumbŏng, kŏng mê tŏ dalam ugama Islam anăn, wa amuduhu, dan kĕ ka kŏng jia mul than krưh, jia krưh sa sa tŏ dalam ugama Islam anăn yơh as-salah, anăn yơh smayang, smiăng ni yơh. Kyua smiăng ni jih ha sa amal ibadat kŏng Allah Subhanahu wa Taala akan hi jum lum jum gah ñu tlao amal ibadat kai kai nĕ pih. Yua lĕ amal ibadat smiăng ñu siam, tetapi yua anăn amal ibadat kai kai kơ ñu ai siam nao tui anăn kai. Yua lĕ amal ibadat smiăng ñu siam ôh, maka amal kai kai nĕ kơ ñu kjah tui anăn kai. Anăn yơh đa sa smiăng jih ha sa amal ibadat kŏng čumbŏng kŏng Allah Subhanahu wa Taala kĕt akan hi jum lum jum gah tlao mă amal ibadat kai kai nĕ kĕ. Snăn kai mơ̆ng tơ smiăng fardu, anăn yơh tơ djă smiăng sunat jơnih-jơnih tŏ dalam blai Ramadan đăm tơ hâo pahla lu mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Kyua tơ ƀuh lĕ tŏ blai Ramadan jih ha sa blan tơ ngă kĕ tơpĭ hâo lu. Tơ ngă blan kai kai nĕ hâo sa, tơ ngă blai Ramadan nĕ hâo 10, ta hâo lu lu snăn kơ Allah Subhanahu akan ni thai mă tơ tŏ dalam blai Ramadan nĕ. Čang ñu anăn tơ djă čliet ngă amal ibadat jơnih-jơnih jih pơsah kơ smiăng. Nĕ. Snăn smiăng kŏng sămkhăn tŏ dalam Ramadan kai mơ̆ng smiăng fardu, yơh smiăng rawatib, smiăng ong waktu. Kyua hadis Nabi ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn hŏm yai lĕ, ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulla yaumin 12 rak'atan tatawwu'an. Maksud ñu lĕ, ti hŏm tơ ôh mơ̆ng hŏ lăn, mơ̆ng gang Muslim kŏng ñu smiăng găl găl, kŏng ñu smiăng, hŏ anei lĕ găl găl gai anăn yơh 12 rakaat. Smiăng kŏng sunat, smiăng kŏng, smiăng sunat. Ghaira faridah, yakni smiăng kăn hŏ kăn smiăng fardu anăn. Illa banallahu lahu baitan fil jannah, melainkan Allah Subhanahu wa Taala ngă sang brei ñu tŏ di dalam surga. Au illa buniya lahu baitun fil jannah. Rĭ kơ ngă sang brei ñu, gah kăn hi ngă sang brei ñu tŏ dalam surga rĭ. Yua lĕ ñu smiăng rawatib ni. Snăn pơ ni hŏ anei lĕ hadis Nabi brei kăt smiăng rawatib tŏ ti blan kai, kăn blan Ramadan. Tơ yua lĕ tơ ngă blan Ramadan nĕ kĕ maka Allah Subhanahu wa Taala akan hi pơthai pahla ba tơ lu lu čang tơ ngă blan kai kai nĕ kĕ. Yua anăn tơ yua lĕ tơ mư̆ tơ gai tŏ dalam Ramadan nĕ yơh tơ smiăng subuh. Kyua smiăng subuh ni ñu pahla pŏng lu gah lĕ ñu smiăng subuh sa pĭ hŏng imam berjamaah, maka ñu akan hi hâo pahla ñu sa phŏt pŏng pŏng siam jih kĭ kĭ kŏng tŏ dalam tŭn jai tơpĭ. Ta lơbih snăn nĕ kĕ yua lĕ tơ ngă ñu tŏ dalam blan ơ kĕ, maka Allah Subhanahu wa Taala akan hi brei pahla ñu lu lu snăn nĕ kĕ. Yua kơ hadis Nabi ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn hŏ firman lĕ, rak'atal fajr khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat smrăp smiăng fajar anăn, maka ñu ta lơbih siam čang ha kĭ kĭ tơpĭ kŏng tŏ dalam tŭn jai ni. Nĕ dua rakaat anăn. Čang anăn tơ djă mư̆ tơ nĕ smiăng, jih pơsah smiăng fardu, smiăng rawatib. Mă ta lơbih pơ anei kơ nĕ smiăng dua rakaat tŏ ri smiăng subuh. Maka nĕ yơh jih ha sa amal ibadat smiăng kŏng tơ djă mư̆ tơ atâo ngă ñu hâo lu tŏ ti blan Ramadan. Hơtai mơ̆ng anăn kĕ smiăng kŏng tơ djă ngă tŏ ti blan Ramadan nĕ yơh smiăng tarawih, dan smiăng qiyamul lail, yakni smiăng tahajud. Čang anăn tơ ƀuh lĕ smiăng tarawih jih ha sa sunat. Tapi ñu pahla lu ti sisi Allah Subhanahu wa Taala. Čang anăn yơh tơ ƀuh lĕ găl găl blan Ramadan, tơ ƀuh lĕ umat Islam tơpĭ tŏ dalam tŭn jai ni pĕ kơ jĕ kơ ngă smiăng tarawih, đăm čliet mưh pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala tŏ ti blan Ramadan. Nĕ. Dan ta lơbih mơ̆ng anăn kĕ smiăng tahajud atau smiăng qiyamul lail, kŏng dơi kô̆ kơh mlam mơ̆ dơi kô̆ smiăng. Pơnăn yơh hŏ anai lĕ smiăng kơ mơ̆ng dơi smiăng fardu anăn. Kơ yua Nabi dơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo bơnčiă, kăt hâo pơnjol, kăt hâo ƀơ̆ng hañ. Tơdang hŏng mul hĕt kĭ kŏng ngă brơi Allah Subhanahu wa Taala anăn mơak mpon brơi dơi. Tơ Allah Subhanahu wa Taala hapŭh dosa brơi dơi. Yua kơ Nabi dơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo mơyai lĕ, "Man qama Ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Man qama Ramadan, gơ̆ lai ñu pơdrơh blan Ramadan, pơdrơh blan Ramadan, hŏng lai ñu pơtơ̆ng smiăng, smiăng traweh hŏng kơ anai anăn. Hŏng ñu iman hŏng Allah Subhanahu wa Taala, dan ñu hŏng ñu khăn hâo pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, maka gơ̆ akan hĭ mơak mpon brơi ñu, hơkĭ kŏng dosa ñu ngă tơlâo mai. Nah, yua anăn yơh ŏng ŏng mai mai, dan ta ai tơ̆ng pih kŏng tơ ƀuh lĕ thăn anai, đa sa čung ngư riêt tơƀat, kŏng tŏ wai lŭk, tŏ tơlăm tŭn yê anai, yua kơ plai kô tê anăn yơh. Yua anai tơ djă smiăng, tơ sang, tơ năp, tơ năp, đăm ƀai tơ bơnčih, wang ka gŭp tơ tơ̆ng pih kŏ mơ̆ng čung ngư mơ̆ng kơ anai anăn. Či anăn săm ƀai tơ tiao hŏng anai smiăng săm ki, hâo kăn hŏng anai lĕ tê anai hâo smiăng traweh ŏng, maka tê smiăng tŏ đĭ sang tê anai hâo yua kơ anai hŏng ŏng mai mai tơ̆ng pih. Tê ai smiăng pơră jơmah hŏng nư̆ čô tê ai, tê smiăng pơră jơmah hŏng tê ai tŏ đĭ sang đĭ sang, maka pahla ñu Allah Subhanahu akan hĭ hâo brơi yua kơ tê smiăng săm ki ñu. Đa sa zuruf tê hâo ai nao smiăng săm ki hâo ŏng anai. Či anăn tê čliet ngă tê sang tê năp tê năp, insya Allah, Allah Subhanahu wa Taala akan hĭ brơi pahla tê yua kơ tê smiăng săm ki kơ. Či anăn amal ibadat ti dua mơ̆ng anai yơh smiăng. Amal ibadat ti klâo kŏng tê djă ngă tŏ tơlăm blan Ramadan anai kơ anăn yơh pĕ Al-Quran Al-Karim. Kơ yua Al-Quran anai či ha sa kitab kŏng mulia kŏng Allah Subhanahu wa Taala hâo pơtrăn mai, đăm ƀai brơi umat Nabi dơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ ti zaman akhir, tŏ ti samai akhir tê anai. Či anăn Allah Subhanahu wa Taala hâo pơtrăn Quran Al-Karim mai tŏ ti blan Ramadan. Či anăn tơ ƀuh lĕ blan, lăng kơ iâu lĕ blan Ramadan, blan Syahrul Quran. Gơ̆ pơngă lĕ blan Quran. Kơ yua gơ̆ pơtrăn tŏ tơlăm blan Ramadan yơh Al-Quran Al-Karim. Nah, kalamullah. Či anăn tê djă pơlô, čliet pĕ Quran, tŏ ti blan Ramadan anai. Săm ƀai tê thâo pĕ hŏng kă kă, săm ƀai tê pĕ hŏng čơbai, săm ƀai tê pĕ, săm ƀai tê pĕ hŏng kuasa tê, maka Allah Subhanahu wa Taala akan hĭ brơi pahla tê. Tơ ƀuh lĕ tê pĕ Quran anai či ha sa amal ibadat kŏng snăng tapi hâo pahla lu. Tơ kăn pĕ mơkai ƀui mơ̆ ñu čang tê tơ ngă kĭ klih kla, tơ kăn pĕ mơkai ƀui hŏng tơlah tê, maka Allah Subhanahu wa Taala pahla tê lu lu. Yua kơ hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏm yai lĕ, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi asyara amthaliha, la aqulu alif lam mim harfun walakin alif harfun wa lamun harf wa mimun harfun." Maksud hadis anai lĕ, Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn hŏm yai lĕ, gơ̆ng lai ñu pĕ Quran, ñu pĕ ha pơgôh mơ̆ng Al-Quran Al-Karim, mơ̆ng kitab Allah Subhanahu wa Taala, maka ñu akan hâo siam hâo pahla, hâo pahla ha sa. Wal hasanah bi asyara amthaliha. Dan pahla ha sa anăn ñu akan hĭ hâo 10. Hơkĭ kŏng tê pĕ ha pơgôh mơ̆ng kơ anai anăn. Ha sa mơ̆ng kơ anai maka ñu akan hĭ thue, Allah Subhanahu akan hĭ brơi tê anăn 10 pahla, hơkĭ kŏng tê pĕ ha pơgôh mơ̆ng kơ anai anăn. Pô ha pơgôh mơ̆ng kơ anai anăn hâo kăn gơ̆ yơh lĕ, la aqulu alif lam mim harf. Hâo kăn hŏng anai lĕ alif lam mim kơ anai anăn ha pơgôh ôh, maka alif, walakin alif harf, maka alif anăn gơ̆ yơh ha pơgôh. Ha alif anăn nah, alif lam mim kơ anai hŏng anai lăm tê, lăm alif lam mim tê klâo pơgôh yơh. Alif anăn ha pơgôh, lam anăn ha pơgôh, mim anăn ha pơgôh. Nah, ŏng ŏng mai mai, dan tŭ lai anăn ƀă yơh tê pĕ ha gai, ha lai, ha gai tŭ lai, anăn kơ kơt măt, ha gai tơlăm, ha gai anăn kơ kơ pĕ, ha gai ha juzuk, tê ha gai klâo juzuk. Anăn yơh Allah Subhanahu wa Taala brơi pahla tê anai yua lin. Pahla, kŏng tê, yơh tê khia tui hŏng hadis mơ̆ng kơ anai anăn. Bơnăn tê lĕ hadis anai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yai mơ̆ng gơ̆ng tu tơ. Pahla kŏng Allah Subhanahu wa Taala brơi tê anăn. Yua anăn ta lebih siam jơnăn kơ, yua lĕ tê ngă ñu tŏ dalam blan Ramadan mă kơ, maka Allah Subhanahu wa Taala pơthem them pahla kơ đei anăn brei lu lu čiăng tê pĕ ti blan kơ kơ anei kơ. Nah. Kơ yua tê ƀuh Al-Quran Al-Karim jing sa kitab kŏng mulia kŏng Allah Subhanahu wa Taala pơtrŭn mă tŏ ti blan Ramadan. Nah. Jơnăn Quran jing sa kitab kŏng afdal čiăng kitab kơ kơ tŏ pih, kơ kitab mă tôm kŏng Allah Subhanahu wa Taala pơtrŭn mă ti ngŏ ngĭ mă anăn. Tơdah tê ƀuh lĕ Al-Quran, Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơtrŭn mă tŏ ti blan Ramadan, tê ƀuh lĕ blan Ramadan, jing sa ñu khlay jing sa blan kŏng afdal čiăng blan kơ kơ anei kơ. Tơdah anăn kơ Quran, Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơtrŭn mă tui rơyă Jibril alaihissalam, maka tê ƀuh lĕ Jibril jing sa malaikat kŏng afdal čiăng malaikat kơ kơ tŏ pih. Nah, jing anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơtrŭn Quran tŏ ti ngŏ Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam khlay čiăng umat, khlay čiăng Nabi kŏng afdal čiăng Nabi kơ kơ anei kơ. Dan ta lebih mă anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơtrŭn pơmulia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏng Allah Subhanahu wa Taala pơtrŭn Quran mă ti ngŏ phŏng kăt anăn, maka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ đei anăn khlay čiăng umat kŏng ta lebih čiăng umat kơ kơ anei kơ. Nah, bơni yơh đa sa fadilat mơ̆ng Al-Quran Al-Karim. Tơdah anăn tê yua mơ̆ trao nao ti ngŏ Al-Quran Al-Karim. Tơdah anăn hŏ kăn ŏng ŏng mai mai mnơ̆ng tơ yua lĕ, kâo thâo pĕ ôh, kâo pĕ hŏ yă mă khrĕč ôh, kâo pĕ anei hŏ ƀuôn ôh. Pô tê hŏ khia pĕ ôh, pô anăn tê anei khăt yơh. Nah, ŏng ŏng mai mai, tơdah anăn tê kua sa pĕ hŏng tê thâo samăt phip đôl hloi tê pĕ tui anăn nao. Sampai tê pĕ hŏng kă kă, sampai tê puĭ pô kâo ñu na puĭ hŏng čƀai ôh, tapi tê ôh sa, su răng, mơ̆ng khrĕč atau mơ̆ng kƀuôn khnă anei kơ pĕ Al-Quran Al-Karim. Tơdah anăn Allah Subhanahu wa Taala anei pĕ pahla tê. Nah, sampai tê pĕ hŏng kă kă, sampai tê pĕ hŏng ĭ, sampai tê pĕ hŏng pha, sampai tê pĕ hŏng kĕ, maka Allah Subhanahu wa Taala anei pĕ pahla tê. Lu tŏ dalam blan Al-Quran, blan Ramadan kơ đei anăn. Bơni amal ibadat ti klâo. Dan amal ibadat ti pĕ, kŏng drei yua ngă tŏ ti blan Ramadan anei yơh, ad-dua. Nah. Dan tê ƀuh lĕ dua, dan fikir. Jing sa amal ibadat, mă jing sa amal ibadat kŏng sŏmkhăn nao ti ngŏ răng kŏng păn agama Islam. Kơ yua ñu jing sa wasilah, jing sa măt sô bai kŏng ngă brei drei tơnĕ tơnong drei nao hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Kơ yua drei zikir, yakni drei anei hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua lĕ drei dua, hŏng anei lĕ drei anei đăo nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kơ yua drei đăo pơtŭl nao pă Allah Subhanahu wa Taala, yua kơ Allah Subhanahu tŏ kơnăl drei anei. Jing anăn jing sa amal ibadat kŏng sŏmkhăn, kŏng drei tơ pih kâo yua mơ̆ trao. Kĕ kĕ kŏng drei yua ngă tŏ dalam blan Ramadan anei. Kơ yua Allah Subhanahu wa Taala kơnăl firman lĕ, "Fa'budni wa aqimis shalah li dzikri." Allah Subhanahu wa Taala kăt hŏ pơđao tơ pih kâo, "Fa'budni," brei kâo nao pih hơ̆ ngă amal ibadat ƀai mă pă kâo, "wa aqimis shalah," dan brei kâo nao pih hơ̆ pơdơh kơ smiăng, "li dzikri," đăm brei kâo nao pih hơ̆ pơhơtai kăn mă pă kâo, zikir păn mă pă kâo. Kơ yua lăm smiăng tê ƀuh lĕ mdei fikir, mdei kĕ dua, mdei kĕ jơnis jơnis kŏng drei dua, kŏng drei đăo nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Jing anăn yơh Allah Subhanahu wa Taala brei tơ pih kâo zikir atau dua đăo ñu lu lu nao pă Allah Subhanahu wa Taala, hơkĕ kĕ kŏng drei khăn hŏ mơ̆ng ƀŭ dunia dan ƀŭ akhirat. Nah. Tơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman kơ lĕ, "Wadz-dzakirinallaha katsiran wadz-dzakirat, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Dan sa orang lơkai, dan sa orang kơmai kŏng ñu tŭ zikir nao pă Allah Subhanahu wa Taala anăn, maka Allah Subhanahu wa Taala akan hĭ pơtăl nao pă kâo nao pih ñu anăn yơh maghfirah. Yakni ƀŭ maaf ampon mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, wa ajran 'azim, dan pahla kŏng sa phŏt phŏt prŏng ti sisi Allah Subhanahu wa Taala. Jing anăn tê ƀuh lĕ zikir dan dua kơ đei anăn, anăn yơh jing sa amal ibadat kŏng sŏmkhăn kŏng drei yua ngă tŏ ti blan Ramadan. Dan mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng zikir, lu kŏng drei thâo tơlâo mai, zikir jơnis jơnis, zikir sôp kơ, zikir pi gai kơ, zikir kŭm mlam kơ. Dan ta lebih mă anăn kĕ, pĕ na drei tơleh ơ̆, maka jui yơh drei wao zikir nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Jui yơh drei pơhơtai drei nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua kơ mdei hadis Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt čumrŭng brei drei dua, hơpĕ lĕ drei tơleh ơ̆ anăn, dua lĕ yua pơ, "Dhahabadh dhama'u wabtalatil uruqu wa thabatal ajru insyaallah." Bơni jing sa zikir, jing sa dua kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam Pue ta Nabi kiaŏ tŏ ai, habih lĕ tia tleh aơ. Neh, dhahabaz zam'u wabtallatil uruqu wa thabatal ajru insyaallah. Tơ anăn tŏ ai anei tơ thâo Nabi kiaŏ. Anăn yơh čui yơh tơ wơ̆, habih lĕ tơ tleh aơ, đăm-ƀai tơ hâo pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, tơ đăm-ƀai wơ̆ tơ hâo bơrkat, hâo rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, tŏ ti blan aơ kơnă kơnă anei. Či anei amal ibadat ti năm. Kŏng tơ djă̱ ngă tŏ ti blan Ramadan anăn yơh az-zakah. Zakat al-fitrah. Tơ anăn zakat anei jing ha sa amal ibadat kŏng sŏm khăn, kŏng wajib mơ̆ tơ Nabi kiaŏ, či găng kŏng păn nao kơ mơ̆ săm djă̱ pơtưh ñu, yua lĕ tơ yơh jing nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Tơ ñu jing ha sa rukun mơ̆ng rukun Islam tŏng lơmơ̆ kŏng tơ Nabi kiaŏ, či găng Islam djă̱ tơ ngă ñu. Neh. Bơni amal ibadat zakat neh. Či anăn amal ibadat ti năm. Ti tơjuh. Amal ibadat kŏng tơ djă̱ ngă tŏ ti blan Ramadan anei yơh as-sadaqah. Anei yơh tơ ƀor čĕ, tơ ao tơ nao pă găng kŏng djă̱ pŭ, nao pă găng kŏng miskin, nao pă găng kŏng fukara, nao pă găng kŏng aơ. Či anăn sadaqah anei jing ha sa sabab, jing ha sa het phal, jing ha sa mul het kŏng Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ amal ibadat tơ. Yua lĕ tơ ngă sadaqah hŏng čih tih nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Tơ jing ha sa mul het kŏng Allah Subhanahu wa Taala hâo pơthai pahla pơ tơ tŏng pih, pahla pơ tơ ha kơ kŏng tơ ngă anăn. Tơ sadaqah anei kơ jing ha sa anăn ngă kŏng, ngă brei manusia anei ñu kơ năm pă tơ. Tơ ngă brei sŏngkŭm anei ñu hâo sa tran, ñu hâo sĭk đei sŏk, ñu hâo sŭphe bangkŭl, yua lĕ tơ ngă sadaqah, ƀor čĕ, kơ kŏng tơ hâo nao pă găng kŏng miskin atâo găng kŏng đŏm rơ̆ kơ sơmrăp tŏ ti blan, atâo blan kơ anei kơ anăn. Či anăn tơ ih ƀuh lĕ sadaqah, yua lĕ tơ sadaqah nao pă găng kŏng tleh aơ, mơ̆ kơ ih ƀuh lĕ tơ hâo pahla yua kơ găng aơ anei kơ. Neh, či anăn yơh tơ ih ƀuh lĕ blan aơ mă phê lô, ƀuh găng tŭ ngă, či pơseh găng kŏng tŭ pơta lui đăm-ƀai mă brei tơ čơmu tleh aơ anăn đăm-ƀai khăn hâo pahla mơ̆ng găng kŏng aơ anăn yơh. Či anăn yơh tơ Nabi kiaŏ djă̱ pơlô sadaqah. Neh, sơmbai tơ hâo ha sĭt đah tapi tơ sadaqah hŏng tui hŏng kuasa tơ. Ñu čiăng đah tơ tơl hâo lui yao lin, hâo lui yao pao, hâo lui yao lŏ sa, tapi tơ sadaqah anăn ôh, sơmbai tơ hâo tâo, tơ mơ̆ tâo. Siam siam anei kơ tơ ai sadaqah ñu găl găl gai. Neh, ha gai ha sĭt, ha gai ha sĭt, ha gai ha sĭt, ha gai ha sĭt. Mă kơ Allah Subhanahu wa Taala kăn hĭ pĕ pahla tơ. Yua anăn tơ djă̱ pơmŭt tŭm lŏp tơ Nabi kiaŏ. Neh, đăm-ƀai tơ ngă sadaqah, ƀor čĕ, nao pă găng kŏng muslimin, găng kŏng khua kă tŏ ti lăm wilayah plei tơ, tơ tŏ ti lăm naka tơ, tơ tŏ ti lăm qaryah, tŏ ti lăm pô plei tơ Nabi kiaŏ. Tơ anăn yua lĕ tơ Nabi kiaŏ hâo ƀor čĕ mă kơ tơ ih ƀuh lĕ pŭ sơbai sơkai, atâo pŭ sơphe bangkŭl ñu kăn hĭ jơ̆ng mă tơ ngŏ tơ Nabi kiaŏ. Tơ lĕ pĕ siam yua anei kơ yua lĕ tơ sadaqah tŏ ti lăm blan Ramadan, mă kơ Allah Subhanahu wa Taala kăn hĭ brei pahla tơ lô lô čiăng tơ sadaqah tŏ ti plei kơ anei kơ, blan kơ anei kơ. Tơ anei amal ibadat ti păn, kŏng sŏm khăn kơ kŏng tơ djă̱ ngă tŏ ti lăm blan aơ anăn yơh silatul arham. Hŏng lĕ tơ pơkăm tlei rahim kŏng tơ. Či anăn ih ƀuh lĕ pơkăm tlei rahim anei jing ha sa sabab gai kŏng ngă brei Allah Subhanahu wa Taala ñu pơthăm rizki mă pă tơ. Tơ jing ha sa sabab amal ibadat kŏng Allah kŏng pơjĕ gŭp tơ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Neh, tơ ñu jing ha sa sabab gai kŏng brei tơ anei hâo sơphe bangkŭl tŏ ti lăm kru sa tơ. Yua lĕ tơ ngă silat, hâo lĕ tơ pơkăm sĕ sa lŏ het kŏng găl lai kŏng tơ djă̱ pơkăm hŏng ñu anăn. Kơ yua Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn hâo mơyai kơ lĕ: Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimah. Tơ maksud hadis anei Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn hâo mơyai lĕ, găl lai yơh ñu khăn. Ñu khăn hâo brei Allah Subhanahu wa Taala ñu pơlă nưng kăn rizki kơ Nabi ñu, wa yunsa'a lahu fi atharihi, tơ găl lai ñu khăn brei Allah Subhanahu wa Taala brei ñu hâo bơrkat tŏ ti lăm umur ñu, rơjă anei brei ñu hâo umur kŏng ñu tiŭ tŏ ti lăm tơ anei hâo bơrkat rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, falyasil rahimah. Mă kơ brei Nabi ñu pơkăm tlei rahim kơ Nabi ñu. Neh, bơni jing ha sa pĕ sơmdei rơbŏ Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mă yơh mơ̆ng čơmrŭnh brei tơ Nabi kiaŏ anei, ngă silaturraham, hŏng lĕ pơkăm tlei rahim nao pă nư̆ čô tơ Nabi kiaŏ, nao pă kŏng tơ ai tơ Nabi kiaŏ. Či anăn drei ƀuh lĕ silaturrahim anei jing sa boh kŏng សំខាន់ tŏ hlăm សង្គម drei បច្ចុប្បន្ន ដើម្បី brei drei hâo សុភមង្គល. Drei ƀuh lĕ គ្រួសារ lĕ yơh drei hâo សែនត្រាន kơ ao, drei hâo ផ្សះផ្សា kơ ao, drei hâo កម្មតម្លៃ rahim kơ ao, drei hâo ស្ទះ kơ ស្ទះ kơ nŏ mă kơ គ្រួសារ anăn តែងតែ hâo បញ្ហា ឈ្នេះឈ្នេះ jơ̆ng nao ti ngŏ គ្រួសារ ñu. Nĕ, ti anăn drei nao bi kâo jing kơ păn agama Islam, drei yua ngă tui hơkê kê kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo mjai kơ anei anăn. Ti drei ƀuh lĕ boh silaturrahim anei kơ jing sa ឥទ្ធិពល, jing sa ឥទ្ធិពល kŏng ngă brei drei anei huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala, ñu jing sa alamat kŏng បញ្ជាក់ lĕ drei anei jing arăng kŏng ស្មោះត្រង់, jing arăng kŏng ស្មោះត្រង់ nao pă Allah Subhanahu wa Taala, jing arăng kŏng iman jing nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua kơ Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo mjai lĕ, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyasil rahimah." Tơl ngă lai yơh ñu iman jing nao pă Allah Subhanahu wa Taala, hŏng ñu jing lĕ mta kơ akhirat anăn nă, mă kơ brei ñu កម្មតម្លៃ rahim ñu. Nĕ, pơ anei hơtê Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo khan kơ anei nă. Tơl anăn mă lĕ បត្តា សំខាន់ kơ kŏng drei yua ngă tŏ ti hlăm blan Ramadan anăn yơh, drei yua ស្វះស្វែង ngă mă lĕ បត្តា tŏ ti mlam Lailatul Qadar. Hâo anei lĕ drei yua tuah, usaha tuah mlam Lailatul Qadar tŏ ti 10 akhir tŏ ti blan Ramadan anei. Nĕ, kyua mlam anei jing sa mlam kŏng tăl lĕ pê siam jang mlam kai kai tŏng pih tŏ ti hlăm thŭn anăn. Tơl mlam anei jing sa mlam kŏng Allah Subhanahu wa Taala hâo pơtuan Quran mơ̆ng Lauhil Mahfuz mơ̆ ti ngŏ lngĭ dunia anei. Ti anăn jing sa mlam kŏng sa phăt phăt mulia ti si Allah Subhanahu wa Taala. Kyua Allah Subhanahu wa Taala kăt hâo firman lĕ, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Mă kơ sa pĕ pĕ kâo hâo pơtuan Al-Quran Al-Karim tŏ ti mlam Lailatul Qadar. Ti Allah Subhanahu wa Taala hâo firman kơ lĕ, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Mă kơ mlam Lailatul Qadar anăn jing sa mlam kŏng tăl lĕ pê siam jơ̆ng 1000 blan nă kơ. Nĕ, či anăn drei ƀuh lĕ yơh lĕ drei ngă mă lĕ បត្តា tŏ ti mlam 1 mlam anei, mă kơ yơh drei ngă mă lĕ បត្តា anăn 1000 blan anei. Ti anăn drei yua usaha tuah mlam Lailatul Qadar, drei yua usaha tuah čui yơh drei ngă dosa atâo ngă kơ pơngơi kơ tơl hŏng mlam Lailatul Qadar anei. Ti anăn drei ƀuh lĕ găl găl blan Ramadan, drei ƀuh lĕ manusia atâo umat Islam tŏng pih tŏ ti hlăm dunia anei តែងតែ ngă i'tikaf tŏ ti masjid ដើម្បី ស្វែង tuah mlam Lailatul Qadar. Anăn Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt តែងតែ i'tikaf găl găl blan Ramadan ដើម្បី kăt ស្វែង tuah mlam Lailatul Qadar. Ti mlam Lailatul Qadar anei kơ ñu jing sa mlam kŏng Allah Subhanahu wa Taala akăn anei hơpuh dosa brei kŏng tŏng pih ñu, hơkê kê kŏng ñu ngă tlâo mă kơ. Kyua Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo firman lĕ, "Man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Tơl ngă lai yơh kŏng ñu pơdrơh hŏng mlam Lailatul Qadar anăn hŏng iman jing nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Tơl ñu khăn hâo pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, mă kơ Allah Subhanahu wa Taala akăn anei hơpuh dosa brei tŏng pih hơkê kê kŏng ñu ngă tlâo mă. Nĕ, pơ anei, hâo anei lĕ បញ្ជាក់ mơ̆ng fadilat tŏ ti mlam Lailatul Qadar anăn, tơl anăn yơh, čui yơh brei drei tŏng pih kâo pơngơi kơ tơl hŏng mlam Lailatul Qadar anei. Tơl mlam Lailatul Qadar anăn yơh, afdal ñu tŏ 10 mlam akhir mơ̆ng blan Ramadan. Tơl hlăm tơlơi 10 mlam akhir anei ñu tŏ ti mlam 10, yakni mlam 21, 23, 25, 27, 28, 29. Ti anăn jing mlam tŏng pih anei yơh kŏng drei yua usaha tuah. Ti anăn yua kơ jơ̆ng Nabi drei atâo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo khan drei lĕ mlam lai, mlam lai čơbai. Ôh, đa sa brei drei tŏng pih kâo anei usaha tuah tŏ ti hlăm 10 akhir anăn. ដើម្បី drei yua găl găl mlam sĭt mta pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala tŏng pih. Ti anăn drei yua pơlô ngă mă lĕ បត្តា tŏ ti mlam, tŏ ti blan Ramadan. Ti anăn mă lĕ បត្តា សំខាន់ kơ kŏng drei yua ngă tŏ ti blan Ramadan anei yơh i'tikaf. Hâo anei drei i'tikaf tŏ ti hlăm săm kĭ. Nĕ, ti anăn drei ƀuh lĕ i'tikaf anei jing sa amal ibadat, jing sa ibadat kŏng សំខាន់ kŏng drei yua ngă tŏ ti hlăm blan Ramadan anei, kyua Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt ngă găl găl thŭn tŏng pih kăt dŏ đa klă soh hơpĭ lei tăl blan Ramadan, kyua Nabi drei Muhammad, kyua Aisyah radhiyallahu anha kăt hâo mjai lĕ, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sa pĕ pĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn kana ya'takifu ashra awakhir min Ramadan hatta tawaffahullah. Ti Nabi drei, Aisyah kăt lĕ Nabi drei kăt hâo i'tikaf tŏ ti 10 akhir blan Ramadan anăn mă kơ រហូត ƀiă tơ kăt wafat nao. Hâo anei lĕ kăt ngă găl găl thŭn tŏng pih, kăt đa klă soh. Nĕ. Ti Ti anăn ñu lĕ drei hơ̆ ôkah ngă amal itikaf anei bi drei djŏ ngă đăm drei sƀai tuah pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Ti anăn pahla kŏng sa phăt phăt lu kŏng Allah Subhanahu wa Taala kăt akan anei bi drei tŏ bi kâo, yua lĕ drei ngă amal ibadat tŏ ti hlăm blan Ramadan anei. Ti anăn amal ibadat săm khăn kơ tŏ djŏ ngă blan Ramadan anei yơh, drei ngă umrah. Nao ngă umrah, yua lĕ drei kua sa nao, kyua umrah anei tŏ hlăm Ramadan, yua lĕ drei ngă tŏ ti hlăm Ramadan, yua kơ drei anei ngă ji ñah, kyua Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hŏm yua lĕ, inna umrata fi Ramadan hajjatun. Hŏng anei lĕ, sa biă biă drei ngă umrah tŏ ti hlăm Ramadan anei, yua drei anei nao ngă ji ñah. Yua drei ngă ji mơ̆ng hŏng anei lĕ, yua drei anei, yua pahla ñu samơ̆ hŏng drei nao ngă ji anei gai. Ti Allah Subhanahu wa Taala thêm bi drei anei kĕ, drei lĕ drei ngă blan Ramadan kĕ. Anăn kơ anei umrah anei drei ngă, yua lĕ drei ngă blan Ramadan, mă kơ yua drei anei nao ngă ji ñah pahla ñu anăn. Ti anăn yua drei, yua lĕ drei kua sa, drei nao ngă umrah tŏ ti Baitullahil Haram. Ti anăn umrah anăn drei hŏng anei lĕ drei ngă ti Mekah. Ti Mekah anei jih sa săm kĭ, kŏng tăt lĕ pĕ siam jih săm kĭ kai kai anei kĕ anei pih. Ti anăn drei smiăng, hŏng anei lĕ drei smiăng tŏ ti hlăm blan anei yơh, drei hŏ pahla blan Ramadan yơh, drei hŏ nao ngă umrah yơh, hŏng anei lĕ drei hŏ smiăng tŏ ti lĕ pĭ kŏng sa phăt phăt siam jih lĕ pĭ săm kĭ kai kai anei kĕ anăn, ti anăn yơh. Pơ anei jih sa amal ibadat săm khăn, kŏng lăn hŏ khăn kơ anei anăn, drei 11 atâo hŏ tôm kơ anei anăn, anăn yơh kơ drei tŏ bi kâo pơlô, pơlô gĕ, hŏng anei lĕ, pơta gŭp drei tŏ bi kâo, đăm drei čliet ngă amal ibadat kơ anei anei, đăm bi drei hŏ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Ti anăn drei ƀuh lĕ amal ibadat lu, kŏng drei djŏ ngă tŏ ti hlăm blan Ramadan anei, ti anei amal ibadat kŏng săm khăn, săm khăn kŏng lăn khăn kơ anei, mă kơ drei djŏ mư̆ drao nao pă ñu, nao kyua pahla ñu lu lu ti sĭ Allah Subhanahu wa Taala. Ti anăn, akhir anei lĕ kâo tơa mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, kơ drei tŏ bi kâo hŏ tŏ blan Ramadan, tŏ bi kâo tŏ kơnao kơnao anei, ti anăn brei Allah Subhanahu wa Taala bơjih gŭp drei brei hŏ slamat, ti anăn hŏ afiat mơ̆ng čum ngư wă kĕ tŏ pih. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين يدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ونعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل والضلالة وغلبة الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.